Te olete poole oma elust elanud Narvas ja enne seda veel ka 20 aastat Tallinnas, kuid tegelikult teie juured ulatuvad üldsegi Setomaale. Nii see on. Ma olen sündinud Petserimaal, suures külas ja põllumehe poeg, kus oli mul lapsepõlv. Siis tuli karjas käia mõni aasta, siis tuli koolipõlv. Koolist pidin käima 2 kilomeetri kaugusel. Me elasime külast väljas. Ja kui üldiselt iseloomustada seda elu, siis võib öelda nii, et see elu ei olnud minu vanematel mitte kerge. Nad pidid uudismaad tegema. Oli vaja kiva ja kändusi ja metsa kõrvaldada, et saaks põllumaad teha. Tol ajal oli põllumaad väga raske saada, kui mu isa oli noor mees. Ja kui tuli siis kolhoosi ajamine ja mul tuli 20 aastani ma olin siis, sain olla Isamajas tööl olla. Ja 20 aastat said täis, siis pidin Nõukogude sõjaväkke minema. Ma pidin teenima 3,5 aastat. Peale sõjaväkke siis tulin ma elama Tallinna. Juhtusin külastama seda Meduse kirikut Merepuiesteel. Ja seal hakkas nagu Jumala vaim minu vastu tööle. Ma kuulasin neid jutlusi, et ma arvasin, et ma olen usklik, aga tegelikult mul oli veel, ma olin sellest kaugel. Ja niimoodi siis sukeldusin Jumalalegi tööle. Juba kutsuti laulukooridesse ja ansamblitesse, siis käisime ligi 15 aastat ansamblitega mööda Eestimaa talusid ja mööda Eestimaa palvemajasid. Nii selliselt saime siis Jumalalegi tööd teha. Ja siis võiks öelda, et siis oli veel, ei olnud seda täielikku usuvabadust tol ajal. Aga inimesed käisid paremini kirikus. Peeter, kes on elanud oma pika elu jooksul erinevate võimude ja valitsuste all, näinud palju kaotusi ja võite. Uskliku inimesena on tal valus vaadata, kuidas kätte võideldud usuvabadust kasutatakse. Свой выбор. Иисус сказал, если кто желает идти со мною, пусть отрекется от себя и возьмет свой крест. Ära on kadunud pühendumine ja aukartus Jumala ees, mille tulemus on usus taganemine ja tühjad kirikud. Tuli aeg, kui oli vaja pastorit Narva. Ja anti mulle ettepanek tehti, et pastoriks. Põhjus oli selles, et valdan vene keelt, et oleks vaja vene keeles. Ja aga siis ma hakkasin vastu, et ma ei taha pastoriks. Et mingu keegi teine. Ja siis ma pidin tõesti andeks paluma Jumala käest. Et jah, ma tegin selle vea, hakkasin vastu. Ja Jumal tuletas meelde Joonat, prohvet Joonat. Et vaata, mis Joonaga juhtus. Ma mõtlesin, no ega mina pole Joona, ma pole prohvet. Aga kui ma tulin Narva, siis ma nägin, et Narvas oli väga vajalik pastorit. Väga vajalik oli, nad ootasid. Esialgne vastuseis Narva kolida tundus otsese vastuhakuna, mida Peeter ei saanud endale lubada. Teda võeti hästi vastu ja koguduse töö arenes jõudsalt ja teenistused toimusid lausa 3 keeles.
Narva linnas, kus elab nii palju vene keelt kõnelevaid inimesi, ometigi et tegu on Eestimaa linnaga, et seal oli ka nii palju soomlasi, kellega hakata pidama jumalateenistusi. Ingeri soomlased, kes elasid Lengadi oblastis, tulivad elama siia Narva. Ja mõned tulivad koosolekule isegi Jaanilinnast, see ei ole kuigi kaugel Narvast. Ja kui nad saivad teada, et soomekeelsed tunnid on, siis nad hakkasid käima meil soomekeelsed tundides. Te olete oma eluloo raamatus maininud 2 korral ikooni alla panemist, seda nii oma ema kui kasuema surma puhul. Mida see täpsemalt tähendab? Oli te kodus mingi ikoon või jumala kujutis, mis hoidis alal jumala vaimsust teie peres? Setu külades oli peamiselt igas talus oli see ikoon nurgas. Nii nagu oli ka meie isa majas. Ja siis ma olin siis 6-aastane poiss, kui ema siis tuberkuloosi haige. Ja isa oli ta tõstnud sinna ikooni alla pingi peale. Ja mina ei teadnud, mis ta seal pingi peal on. Ja siis isa oli soe müüri peal, ikka ta seal magaski see soe müüri peal. Ta oli jäänud lõunaajal magama ja mina olin siis veranda peal seal lihtsalt midagi. Askeldasin seal ja järsku ema hakkab hüüdma appi 2 korda. Ja mina mõistnud seda muidugi ja siis äratasin isa üles, et ema karjub appi. Tema selgus, et tema oli see viimane tõmme. Ta tundis juba see viimane tõmme, mis tal enne lahkumist. Noor inimene ikka, 32 aastat vana. 32 aastat vana. Ja tulime siis isaga ja siis oligi läinud. Nii et niisugune hea mälestus on jäänud emast. Mul 92 aastat täis, aga minu õekesed saivad elada ainult nii vähe. Vanemad 19, teine 27 aastat. Nii et ma olen püüdnud elada ikka seda vanemate austuse kaudu ja võib-olla Jumal on sellepärast ka mulle nii palju eluaastaid andnud. Aga ma ei saa kiidelda sellega, et ma olen nii kaua elanud. Aga tähtis on see, et kui me elame Jumalaga, siis on meil ka lootus ka Jumalaga siit lahkuda. Jääda noorelt, ilma emata. Kuid vaatamata suurele kaotusele oli vaja eluga edasi minna. Rasked ajad sundisid tihti inimesi tegema kiiremaid otsuseid, kui me oleme tänapäeval harjunud. Isa otsustas võtta uue naise. Ja selgus, et kasuema oli uustegi inimene, ta oli küll kirjaoskamatu, sest seal külas olid paljud vanad inimesed olid kirjaoskamatud. Kui nad käisid koolis, olid sariaeg siin Eestis. Ja isa ütles, et meid õpetada ainult vene keeles. Ei olnud lubatud eesti keeles õpetada koolides. Nii et isa oli eestlane, aga eesti keelt lugeda ei osanud. Allkirja andis ka vene keeles. Ja ma olin väga huvitatud kirjandusest. Kirjandust lugesin ja ajalehed kogu aeg käisid ja nii ma sain oma ette nagu täiendada. Ja luuletused hakkasid mulle meeldima. Ma jõudsin Tallinna elama, siis tuli mul igatsus koduküla järgi. Ja see pani mind luuletama. Nüüd me jõudsime oma jutuga juba otsapidi Tallinnasse, kuid enne seda te olite ka läbinud sõjaväe ja enne seda veel ka käinud nii-öelda sunnitööl Venemaal. Ja hakati see otsima tuli välja nüüd ühte töölist. Ja külast siis juhatati, vot seal elab niisugune noor mees minu kohta. Nad kõik ütlesid ära see külas. Ja tuldi siis meile sinna külla ja öeldi, et on vaja sinna Oudova linna metsatööle. Kuna noortel meestel oli hirm eesseisvate aegades, siis oli tarvis tegutseda. Põgeneti tagasi koju, kus tuli hakata ennast varjama.
sest ajad olid keerulised ja ohtlikud. Ja siis tuli üks suvine aeg. Raiusin hagu ja järsku hakkas koer haukuma. Nii vihaselt. Ja koer oli minu päästja. Ja vaatan vene mees, püss seljas, tuli mind püssiga ära viima. Koer läks kallale ja ma tipasin metsa ääres ja edasi. Olukorrad muutusid aga kiiresti ja enda varjamiseks polnud enam põhjust. Noorest mehest oli saamas mees, keda ootasid ees aastad Nõukogude armee teenistuses. Loomavagunis meid viidi siis Valgevenesse ja vagunis oli meil 25 eestlast. Ja hakkasime rääkima seal usust ja mina olen see kõige suurem rääkija muidugi. Aga see vagunisaatja oli vene ohvitser, noor ohvitser. Ja küsib meie käest, millest te räägite. Ja ma ütlesin, et me räägime Jumalast. Jumalast. Ja mees ütleb, et no jah, kunagi Jumal oli see jah, nüüd on ta surnud. Ja ma ütlesin, kuidas ta surnud on, ta ei ole surnud. Ja paistab, et see vihastas minu jutt ja läks vagunist välja. Ja tuleb siis mõne minuti pärast tulevad siis teise ohvitserid tulevad sinna vagunisse. Ja seisid üles ja ütleb, et kes ütles, et Jumal on olemas. Käratas meile. Me olime seal vagunis põranda peal. Loomavagunis istusime. Me ehmusime ära, et olime kõik vait. Vaatasin, et keegi ei vasta, siis hakkas nimetama minut. Sina niimoodi 5 või 6 meest. Tulge välja vagunist. Viis vagunist välja. Ja siis võttis vanem ohvitser võttis siit revolvri välja. Pani meestele ette niimoodi, et kui te veel Jumalast räägite, ma lasen teid maha nagu koerapoed. See oli muidugi vene keeles kõik. Ja siis ta karjus tükk aega, mitu minutit ja siis ta lasi meid sinna välja. Ma olin vagunis muidugi nii. Ja siis me vaatasime, et tuleb ettevaatlik olla. Et me ei uskunud, et see häirib niimoodi, et ei või Jumalast rääkida, kuidas. Teine katsumine oli siis, kui me miinivälja läksime Venemaale ja telkides elasime. Ja siis ma tegin jälle sellise asja, et kirjutasin sedelid. Mul ei olnud Jumala sõna kaasas, või sedelid Jumala sõnast ja ma nägin seda elu kõike seal, mis seal oli ja panin siis igasse telki viisin, et lehed sinna teised oli tööl, ma olin päevnik. Mehed tulid koju ja siis aevasid kohe, et no kes see muu on kui mina. Ma olin juba rääkinud enne. Ja üks päev tulen siit töölt koju, teised lähevad sööma ja mind kutsutakse staapi. Suured ohvitserid kutsuvad staapi ja nad tulid mind läbi otsinud seal juba minu kohvrit seal. Ja siis, et võt, kas oled kirjutanud selle? No mina olin nagu Peetrus alguses. Kartsin kohe, et ütlesin, et ei ole. Aga nad nägid minu näost ära, et ma olen süüdi ja siis ma tunnistasin üles, et jah, mina kirjutasin ja siis anti mulle korraldus, et pead seletuskirja kirjutama, miks te seda tegite. Peetri elus on olnud väga erinevaid olukordi, mis kõrvalseisjale võisid tunduda päris hirmutavad. Kuid alati on nende taga olnud kellegi hoidmine ja imekspandav pääsemine. Uskliku inimesena polnud Peetril mingit kahtlust, et selle taga on kõige kõrgema enda käsi. Narva elanikkond moodustub peamiselt vene keelt kõnelevatest inimestest. Kuidas teie näete eesti ja vene inimeste omavahelist läbisaamist ja sellist kõl-kõla kõrval eksisteerimist?
käib see kõik sujuvalt või esineb seal teatud pingeid või väljakutseid? Ilmselgelt te ise Narva elanikuna olete juba kõigesse sellesse nii sisse sulandunud, aga kuidas te seda laiemalt näete? Kui ma tulin Narva, siis ma olin teadlik, et see on rohkem vene linn. Ainuke, mis mind häiris, oli see, et tol ajal oli väga selle usuvastane propaganda oli. Ja meiesuguseid, nagu ütleme seal metodistid või baptistid või nelipüülased, neid ei sallitud. Kas te kogesite ka isiklikku tagakiusu, vaenu või võib-olla isegi vägivalda? Tagakiusu eriti ei kogenud, lihtsalt käidi kontrollimas paar korda, mida me jutlustame, kes seal jutlustab ja mida me jutlustame. Käidi 2 korda kuulamas. Nii nagu igalt mitmel pool, eks ole. Ja kui nad nägid, et midagi riigivastast me ei räägi, palvetame ja laulame ja siis nad ei hakanud käima enam. Te olete nii pikka aega olnud pastor või karjane. Kas selle 40+ aasta jooksul on midagi muutunud selles Jumala sõna kuulutuses, mida te jagate? Nende vaimusilmad on hakanud avanema. Nad on hakanud teadma, kes need on baptistid, kes need nelipühid, kes need metodistid. Enam ei lööda aknaid puruks. Nad on juba, nagu ütlesin, et nende vaimusilmad ja vaimukõrvad on avanemas. Et juba teeme koos tööd, kui kirikupäevad olid septembri lõpus, me käisime, mitmed kogudused olime koos ja siis käisime, saime koos nagu tegutseda. Nii et sellest mul on hea meel. Mis on see põhjus, miks tänapäeva inimesed ei tule kirikusse? Te küll mainisite ennist, et olukord on küll pisut paranemas ja inimesed on üha enam avatumad Jumala sõnale, aga ometigi me näeme, et kirikud ei ole veel puupüsti inimesi täis. Et mis te arvate, mis võiks olla selle põhjuseks? Minu arvamine on see, et tänapäeva selle praegusaegne meedia on teinud oma töö. Meedia on teinud oma töö, et väga palju infot, igasugust infot inimesed saavad kuulda. Nii televisiooni kui ka raadio kaudu väga palju pakkumisi on. Ja inimesed ei ole enam seda nagu Jumala kartust on jäänud vähemaks, ma sain niimoodi aru. Et inimesed kippusid enne kirikusse. Kirikud olid püsti täis. Me käisime kuskil ansamblite Tallinnast, kui me käisime Hiiumaal või Saaremaal näiteks. Paljumat oli kõik rahvas täis alati. Kuidagi inimesed ei kipu niivõrd enam kirikusse, suur vabadus on. Kui oli tagakius, kui meid kontrolliti, siis me tahtsime rohkem käia kirikus. Eelneva jutu taustal sobib tsiteerida Juhan Peeglit, kes on öelnud järgnevad sõnad. Mida suurem on vabadus, seda suurem on vastutus. Kas me mõistame vabaduse hinda ja kasutame seda eesmärgil, mis on meile Jumala poolt seatud? on jäänud väiksemaks. Et ma vaatan, et isegi iseennast vaatan, et kui ma olin noorest peast, ma olin väga jumalakartlik. Käisin kirikus ja või oli valus midagi, keegi midagi jumala vastu midagi rääkis. Aga mulle tundub nii, et inimestel on paljudel jumala kartus kadunud väiksemaks jäänud. Teda ei huvita enam kirikusse minna. Tal on väga palju pakkumise, paneb teleka käima, siis ta näeb seal kõiki asju seal. Ja siis kuidagi ei tule meelde ei kirik ega jumala sõna.
mulle tundub niimoodi. Nii et see on kurb pilt. Jeesus ütles õieti, mida maa peal oli, et kui ma tulen uuesti maa peal, kas ma usku leian maa peal. Nii et ta leiab seda ütleme, seda usku niisugust. Seda usku ta leiab, nagu seda öelda, kombe usku ta leiab küll, kindlasti leiab. Aga ta mõtleb seda, kas ta leiab seda tõelist evangeelset usku maa peal. Meil peaks olema seda jumalikku armastavat meelsust, mitte niimoodi, et minna kohe inimesi juurde, et oot, kui sa kirikus ei tule, saad hukka, sellega ei võida midagi. Me lükkame inimesi tagasi, aga kuulata ära, mis temal on ka meile öelda. Aga kui me ära ei kuula, mis tema räägib, tal on ka oma põhjused võivad olla, miks ta kirikust ei tule, kas ta on mõne koguse liikme vastu, kas ta on pettunud mõnes usklikus. Et me peame kuulama ära, mis ta on meile rääkida. On te elus olnud olukordi, kus te ei ole saanud vastuseid oma palvetele? Võib-olla te olete midagi väga igatsenud, väga tahtnud, aga sellele ei ole vastust tulnud. See on väga hea küsimus. Mul oli siis, kui ma veel Tallinnas elasin. Ja kui ma olin lubanud juba tulla Narva elama, ma ei saanud korteris vahetada. Ma elasin üksinda, aga siit Narvast tahtis tulla üks usklik õde oma tütrega, koolilapsega. Aga Tallinn ei lubanud. Ja ma tulevad kahekesti, ma olen üksinda, üks ühe vastu. Ja palvetasin mitu korda ja käisin korterivahetuses seal tähendab büroos ja öeldi alati ära. Ja siis ma läksin koju ja mõtlesin, issand, nüüd ma olen andnud lubaduse Tallinn tulla siia Narva, nüüd ma ei saa korterit vahetada. Ja hakkasin nurisema Jumala vastu. Ja mida see tähendab? Ja siis tuli mul meelde, et vend Oengu kunagi rääkis meile usklikele, et kui te olete palunud mõne asja pärast ja pidevalt palunud ja Jumal ei vasta teile, mis te peate tegema? Siis ta ütles, et hakake tänama. Hakake tänama Jumalat, Jumal sai vasta mulle palvetele. Ja see tuli mulle meelde, õhtul tulin töölt koju ja hakkasin, enne kui magama läksin, ma tänan Jumalat, seda ei täida minu palvet, ma ei saa korterit vahetada. Hakkasin tänama. Ja mis juhtus? Hommikul läksin tööle, tulin töölt koju, ostin ajalehest Putkast õhtulehe. Ostin õhtulehe ja hakkan kodus vaatama seda õhtuleht. Neid kuulutusi. Ja vaatan üks kuulutus korteri pakkumisest, vahetamisest. Et keegi tahab Narvast vahetada korterit Tallinnas. Kujutage, et õhtul tänasin Jumalat, et ma ei saa vahetada korterit ja teine päev oli vastus käes. Ei tulnud hästi välja. Miks ei tulnud? Väga ilusti. Vaadates teie elu ja kõike seda, mida te olete ka täna jaganud, siis on ilmselge, et Jumal on teid väga hoidnud. Ja samas te olete elus ka kogenud palju vaeva ja valu ja haigusi ja häda. Et ma isegi poleks unes võid näha, et ma olen praegu 91 aastat vana ja käin ja kui vaja kuskil ja sõidan ja nii et see on Jumala arm mulle ja Jumal on ka hoidnud. Ja ma olen palves küsin, et Jumal, mul on omaksed on suurem osa kõik noored surnud, et miks mina elan nii kaua, miks sa oled mulle nii palju eluaastaid andnud. Ja ma olen saanud vastuse, et sellepärast, et sa tahad Jumalegi tööd teha. Sellepärast ma olen sul tervise andnud ja aastaid andnud nii palju. Te olete nii kõrges eas ja nagu te ka ise ütlesite, et Jumal on tõesti kinkinud teile head tervist ja jõudu ja me usume, et see teekond jätkubki just veel nii kaua, kui Jumal teile elupäevi annab. Aga mis oleks mõned sellised asjad, mida te tahaks anda edasi tulevastele põlvedele, ka neile, kes juba täna on ja kes saavad veel tulema? Kas ma ostan sellele vastata, vaat lugu niimoodi, et
et kõigepealt nad peavad nägema meie usuelu. Et me peaksime ikkagi nendele selgitama armastavas meelsuses, et nad suudaksid olla jumala kartlikud ja mitte joonduma selle maailma meedia järele, mis meil praegu meedia pakub meile. Sest kui me elasime näiteks külas, me ei tea palju asju, me ei teadnud, mis maailmas sünnib. Me ei teadnud, et sellised patud üldse eksisteerivad maailmas. Me olime jumala kartlikud ja käisime kirikus ja tegime oma tööd aga kui me tulime linna, siis me juba saime teada midagi. Nii et järgmise põlvedele sooviksime tõesti jumala kartust. Mul tuli meelde, kui Ben Toen, kui rääkis kunagi, et see oli juba Nõukogude valitsuse ajal, kui suured parteimehed olid Moskvas koos ja arutati niisugust asja, et meie õpetame kõik sellest vaimust, kõiki noori ja miks pärast noored on üle, et mis on noored need igasuguste pattudesse satuvad aga üks oli nende keskel, kes oli juba tsaari ajal elanud, üks vanem mees. Ja keegi ei julgenud ütelda, milles on asi. Aga see vana partei mees julges seda tõde välja öelda. Ütles, et no mis siin salata, jumala kartus on ära kadunud. See ta juba julges öelda. Ta oli partei mees juba, aga ta oli elanud natuke aega see tsaari ajal juba. Et noorte idas on jumala kartus ära kadunud, et sellised asjad juhtuvad. Nii et ma mõtlen seda ka, et tõesti jumala kartus on kõige suurem asi, mis saab inimest ära hoida. Et me tahaksime seda nagu ka järgmistel põlvedele seda nagu öelda, edasi öelda. Ja see oleks ka minupoolne sõna selle kohta.